Shalom, Israel. This is Bishop Nathaniel. I want you to know that you can view all our Sabbath classes live on IUIC TV. That's right, I said on IUIC TV. Download the app today. Shalom. No aspano attenga wortu. No lang stanga no de bige preki. Da was it na 1 2 3 spano ko argi. Maar als je dat de blakke man, dan de apprecie wat denkt, dan nog wat strategie protesteren, wat zijn sali, uneko asalaris fu, met een genoeg voetbal sali. Maar de opsa, dat we tranga uneki, we langa uneki, maar unewa arki. Consortes patak, ala de handen na sadebu, den in abelban buku. Wana Jeremia sui bakitri tu etagi info. Consorten taki, ala de handen Kena wakapsa, de langa de mofo, de langa de leki, ade in available. Masyarakat sabsumana unu, tak unu na watranga yes people, sang altay go against the Profeti, sa altay no arki atu, sa altay whatever kisa fugo in the Sunday church, penema ekor unu, penema eler unu tal, ya imafir kes. Ma masyarakat wortu e commander that in a fear and Roman dati. That's right. So the people that are the in a Bible. Lazy. Boek van Jeremia hoofdstuk 17 en vers 23. Maar dem no ben Jesi en dem no ben Benny dem Jesi fuyere. Look, the people full of sa we langa flyer, maar the people sabitaki ala satraweja we gana all of us geleden omgeven en praat daartoe. The people ook al ontken. Asansa wat doet dat priki awartu, dan ma ontken asalati. Maar daar heeft die de voor 18 masraga de wortu. That's right. Die nog, de wa arki masraga de wortu. Omdat ze na sali, we confronteerden naar de zonde die bevoeden. Maar if bina you, yes we must stop. Wasana sali, a true on make you free de ko arki. That's right. Listen. Maar dem tranga dem neki. Dem meki dem neki contrana so dat dem no de maniere efu kisi leri. Dus de voor kiezen voor snapje voor kiezen alleen. Voor kiezen alleen voor waarheid, voor gerechtigheid. De voor kiezen die asalati. Lees. Ja, lees. Vers 24. En as a passa so dat die efu arki na mi so masra de taki fu no chari lai doro dem portu fu dem foto disi na da sabat day all this bang so we should today furus na salanga omelai de go for length na rex masala sani manatap na asanta di fu masragado tap a day sa ina magbayna nga seri. Maar je ziet dat bepaalde voetbalvoer te draaien, dat de bezig is er grote, dat de bezig is er vrouwte, dat de bezig naar de eigen zonde, dat de bezig naar de eigen zonde libi. Maar masragado taki, aprovater ba, uno arki, masala sani, alla de wo kodwe uno, nanga award voor masragado, wasala sani. Alla leisa opsa, die de zeker je van wasa opsa, ik moet je uit de Bijbel boeken. Lazy. Boek van Jeremia hoofdstuk 17 en vers 24. En as a passa so dat die efu arki na mi so masra de taki fu no chari lai doro dem portu fu da foto disi na da sabat day ma hori da sabat day santa en no wroko na da day dati sa masra kado etaki. Ala de handelen we say play channel de websa ma we yere awortu ma une for kisa gidati we ta for kisa net me lu ko flyer ki afra ta kine e kana de mare sobu awolo balanga de moro gado wortu awolo moro balanga de moro asansa of lusu en no ko be une ko snapja sondro wa bible we ko snapja nanga bible inu ano en we ko priki da giru. Manei, a moment de rete Ecuador, there is long way. A place for go Snapchat, to go Arki, Samazanga de to Naki. And the Afro Bondei is a Sabicoere Furu na the smartphone. The people at Taki, Masragado, go one free well.
We gaan onderzoek doen in een Bijbelboek. Het masragano werkelijk die onafriani. Want we taki, ja, de kerk heeft ons geleerd. Taki, mag leren de wetten. Want ja, want als je die geleerde wetten, natuurlijk, de pastor zei die, dat je gewoon die stelvragen. Daarom de maar etapus krijg je die unu. Taki, de wetten zijn afgedaan. Maar we gaan arki nono de, wat sana zei, we lezen uit de Bijbelboek. Lexa, wat de officer voelt op taki, we lezen Bijbelboek. Maar we mensen de people voelen de Bijbel, maar ze gaan de woord de lange de neki, de kosi, wat net of robepsa, ataki, puntjes, de man die spaka jongen. Nee, une weri, fukota formane unu, fukota forwarsko unu, wasana sani. Lekva une arki no de, we frede teka flyer, wasana san, pastor, tapus kreki give, vorokwe, tak in a fosa flyer srefi, wadasani, takroe yoko na tapu. Allah de sato kisifiere. Allah de sato kisifiere. Dus nou, afraag na unu, wat dat de passer de leer uit de apafri wanito. Oké, we gaan onderzoek in een woord voor Masragado. Of werkelijk Masragado go afri wani. Kona 2-3 vers 1. Consort de people dat Masragado Lexaden leem van passer en leer unu. Masragado nooit go afri wani. Lees. Abu voor Deuteronomie hoofdstuk 11 en vers 1. Voor dat ede, you shall lobby Masra Yugado en hoor hem gebod. Nanga hem wet, nanga dem wet voor hem. Nanga dem krutu voor hem. Nanga dem commanderi voor hem alatem. Wat? Dus Masragado commander unu putusan herhalen die unu people baka. Lees. Abu voor Deuteronomie hoofdstuk 11 en vers 1. Voor dat ede, you shall lobby Masra Yugado en hoor hem gebod. Dus im hoorde geboden voor Masragado. De commanderi voor Masragado im hoor. Lees. Nanga hem wet, nanga hem wet. Dus Masragado heeft het duidelijk in een Bijbelboek. Sang im hori. De wetten nanga de commanderi. Lees. Nanga dem krutu. Nanga de krutu. Dus dat wat taki. Lekva officer. Anju da me lezen gukba. Taki de du sonu. Wapaima dena baka. En dat na tete. Dat na akrutu. Dat na gevolg. De broko Masragado over. Lees. Nanga dem commanderi voor hem alatem. En even de commanderi voor Masragado in een Bijbelboek. That's right. Vers 2. Nou, alatem lees ik. Yes. En als scripture alatem. Dus dat wordt dat de wakare verkiezen voor actie Masragado wordt. Voor bij naar een serie. We voor actie Masragado. Dat wordt dat we brokken de wetten voor Masragado. Maar dan gaan we in de geschriften. Gaan vers 22. Dan zo'n unu. Dat je samen Masragado zo'n unu. Want a free one is a despa en denk dat de adi. Van Masragado. Oki emching wetten. Dat Masragado osori ook te taki. No voor kiezen voor broken ding. Maar voor kiezen voor horen de wet naar de commanderi. Dat voor u apafri one. Voor in hemelsnaam. Lees vers 22. Abu voor Deuteronomie hoofdstuk 11 en vers 22. Bikasi efu sahori ala dem commanderi finfini. Disi mi commanderi Voor dem voor lobby Masra ungado. Waka na Allah hem passie en verhoring naar hem. Zuster, goedemorgen. Ik heb even een vraag. Wat zijn dat? Allah de deze de abstract, de people unu, en de eigen unu, taki de apofriwani. Ze hebben een vrije wil. Is het waar? Dus vrije wil, dat wordt taki je doet zijn wani. Dat wordt taki je doet bijvoorbeeld Sani, salade in a Bijbel. Je doet naar Sani, je doet Sani salade in je eigen verstand en dat je dan doet. Dus dat wordt taki een vrije wil. Hoe apa vrije wil de people? Hoe plakken we naar ingi? Hoe een vrije wil? Dus nou dat we zorgen in a Bijbel dat Masragado nooit je uwa vrije wil. Lees kodoro. Vers 23. Dat Masra sa yagi ala dem nasi disi komopo na versie. En sa wini dem volku disi
de biggie en tranga moro leki Gonna even naar... No. Ga naar vers 18. Go even naar vers 18. Abuku voor Deuteronomie hoofdstuk 11 en vers 18. Voor dat ere, usa kibri, den woord voor mi disi na ini unghati. Dus zus, a woord voor masragado, bij hij comfort. A woord voor masragado. Then you can go that you're lazy about masragado woord. Kerki, de maf kerki. Nee, maar sa je moet steken voor lezen masragado woord. Sa je moet steken. Imte kwa schrift, imte kwa blaadje, imte kwa bijbel, sa imteki. Wat bijbel, wanneer in masragado bijbel een woord schrijven. Lazy. Abuku voor Deuteronomie hoofdstuk 11 en vers 18. Voor dat ere, usa kibiri den woord voor mi disi na ini unghati en na ini unsili. En mi actie nou, sa masragado ebodul taki in kibiri den in you hati. Sa masragado ebodul nanga you hati. Na ach orgaan sa epopu bruru of sam, sa masragado ebodul. Oké, mo laki ei, wasala sani. De sanja bisaptak de mate kerki no leer unu ja nanga ala saka fasi weko son unu follow tak alla de sa in masragado wortu pete usabi wo sor you koko son asasana you hati. Abuku voor Marcus hoofdstuk 7 en vers 21. Bikasi na inisei na inida hati fuamsuma disi komopo takuru prakseri. Ati sa you edenki. En je atisa epopu brudu praxeri ek mopo. Ja, dus bijvoorbeeld Fosh, je waka gona osonouto. Amus popo prezi voor je skin. Tak ei, no na tef kwa oso. Ek mopo eta atifisa epopu. Dape a you praxeri ek mopo. Mooi man, goed op lazy. Abuku voor Marcus hoofdstuk 7 en vers 21. Bikasi na inisei na inida hati fuansuma disi komopo takru prakseri. Dus alle takru prakseri zeg maar voor libisma ek maar uit je verstaan. Dus nou je begrijpt dat je hati na je verstaan. Kom maar naar Deuteronomie 11. Wanneer nou je begrijpt zijn een woord to hati, dat je hati na je verstaan. Lees Abuku voor Deuteronomie hoofdstuk 11 en vers 18. Voor dat ede unsa kibri dem woord voor mi disi na ini unhati. Dus in je verstaan, lees en na ini unsili en na sang en usa taidem leki wa marki na anu. Dus dat wat taki, wie je popo uit oso. De wetten voor masragado moest in je verstaan. Dus dat wat taki, if the people voor unu, de hoor masrama wetten naar de commandering in de verstaan. Die de dingen de wopsa, go naar oyo, go naar de supermarket, go naar de crosswinkel, voor go buy. Tap adezi voor broko adi voor masragado, sa masragado kar a sabate. Nation is men leading by example. Nation is family. Nation is community. Nation is children with role models.